MTÜ Ühiskonnauuringute Instituudi tellimusel viiakse inimeste seas juba kolmandat nädalat järjest läbi uuring, kas ja kui palju kardavad inimesed koroonaviirust. Kui kaks nädalat tagasi pidas 46% küsitletutest ohtlikumaks gripiviirust ja 23% koroonaviirust, siis 18. märtsi seisuga olid näitajad üsna vastupidised. 17% arvas, et kõige rohkem tuleb karta gripiviirust ja 54% vastanutest leidis, et koroonaviirus on ohtlikum kui gripp. Mida nüüd nägime küsitlusest, et üldiselt riigi poolt ettevõetud meetmeid peetakse piisavateks hetkel. Väga suur osa teeb viiruse tõttu oma isiklikes plaanides muudatusi ning gripiviirus peetakse märgatavalt väiksemaks ohuks nüüd, sest kui koronaviirust tehti, siis inimeste teadvusse on jõudnud selgelt selle viiruse väga suur ohtlikus. Uuring viidi läbi 18-aastaste ning vanemate Eesti kodanike seas ja selles osales 500 vastajat.